Sam 122. Jerusalem phatna. Toupa inn ah hoh ni ka kiangah a chih lai un ka kipak hi. Jerusalem aw, na kulh kongkhak sungah ka khete uh a ding hi. Jerusalem khopi banga lam kiptaka gawmkhawm Toupa min phat dingin huaiah namte a paitou ua, Toupa namte ngei Israelte kiangah thu theihsakna dingin, huaiah lah vaihawmna adingin laltutphahte tun ahi ngala, David inkuanpihte laltutphahte Jerusalem khamuanna dingin ngetsak un. Nang hon deihte a na vak uhi. Na kulh sungte ah khamuanna om henla, na inpite ah na vakna om hen. Ka unaute leh ka lawmte ziakin na sungah khamuanna om hen, ka chi ding hi. Toupa i Pathian inn ziakin na hoihna ding ka zong hi.